Tú, como odontólogo, estás cansado de ver cómo esas coronas se desgastan, cómo esos dientes se rompen, cómo esas ortodoncias que parecían todo un éxito vuelven a su lugar. Esto no es magia negra, se trata de bruxismo. Y trabajándolo previamente, todos tus tratamientos van a volverse mucho más exitosos. Lo que hacemos es preparar el terreno de tu paciente aquí en la nueva clínica ubicada en Huembo. Y si quieres más información de cómo trabajamos preparando la boca de tu paciente para que tus tratamientos sean impecables, escribe la palabra clínica y yo personalmente te envío un mensaje.